Tai kot ban ai tha thua da kompul 3 yang thua ao chea mnuh kompul ba thua ba chea mnuh kompul ba chea songkom ke songkom rich chamran khlang tam pet nyat nyom krob khnie tang os thua aoy ban na pe kha dang na nyom ti 1 ke sachcha nang ke praput pa sam dai tha chea trai kot thua thua da kompul nang dambei chloy top te nang onaphiep nay sa la thua songkom dae kompong ta don dab chea pisae krong chamnam yu vay robas jeung ni na dae kon kon no kraoy chran no sachcha prae mo mat te piek khmae prae mo mat te sachcha nang ke ban nay tha mai nyom po tieng trong pe mat da alo thma mien piek khmae mo mat po ai ke pet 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 nyom sachcha pet sachcha pet alo nyom dang tang bay tam dang te trai kot thuat ban nay thua da kompul mien bay dam bay sda no onaphiep songkom nai sal thua nang ti 1 keu ko bay chamran nou sachcha ti 2 ko bay chamran nou khantai ti 3 ko bay chamran nou katanyu ka dang kot 3 ne sachcha khantai katanyu 3 ne lo na paput samdaing pi prah prajnya nyen nai ka trah dang robas pa ang na nyat nyom alo thma o nyat nyom sdap to dang ta men pro thu men pro thma te pro thu cha mer na nyat nyom alo sachcha ban nay tha pet pet ve khos pi ai nyom alo nyom pi pet ptoy pi ai ptoy a pet ptoy me pet lo dai nyom pet ptoy khos pi khlai khlaeng khlai na nyom chang a khlai nung pet ot ot te jeung pe kha jeung yei pi sachcha sachcha nung keu roi tha o po pi sachcha to ហាក់បីដូចជាពាក្យពិតអរឿងពិតនឹងបានតែតាមអីតាមវាចាមែនទេទៅមិនមែនតែតាមវាចាទេវាចាជារឿងមួយហើយប៉ុន្តែពិតក្រុងទីនេះគឺកាយពិតវាចាពិតចិត្តពិតណាស់ញោមទាំង3បានពិតបានសច្ចៈបើតែពោពាក្យពិតពោពាក្យពិតចុះចិត្តរបស់យើងពិតអត់កាយរបស់យើងពិតអត់ប្រយ័ត្នខ្លែងខ្លាយអ្នកចំណិតនេះយើងរងហើយខ្លាយច្រើនណាស់ញាតិញោមខ្លាយច្រើនណាស់ដែលវាអត់ពេតណាស់ញោមញោមស្ដាប់បានទេពួកដែលកាយរបស់យើងណាវាខ្លះអត់អត់វាអត់ផុសចេញពីបេះដូងណាដូចញោមជួយដល់ប្រជាពលរដ្ឋយើងជួយដល់ខ្លាយឬក៏ជួយដល់ពេតដល់ពេតពេតហើយបានខំលុយទឹកលុយអីទៅនោះមិនចឹងញោមបើថាមិនពេតគ្មានទៅក្តៅចំមេឃភ្លៀងលោអញតោះទៅកន្លែងវិញចំទឹកលេខចំនួនណីម្បាក់លុយទឹកទេប្រឡាក់អស់ហើយតោះទៅវិញអានឹងឃើញវាអត់ពិតណាបើពិតញោមភ្យុះសង្គរីអីមិនក្តៅគឺថាតោះតែទៅជួបប្រជាពលរដ្ឋយើងជួយនេះថាដំណំហើយជាយើងទាំងអស់គ្នាដែលជាកូនសាសានុសិស្សអីណាកាយមិនវាកាយត្រូវតែខំហើយលុតដំធ្វើមិនឲ្យជាកាយមនុស្សហ៎កុំឲ្យកាយដេរឆានញោមស្ដាប់បានទេកាយដេរឆានកាយវាយគ្នាតើកាយឆ្មាអីខំគ្នាហ្នឹងកាយដេរឆានណាញោមប៉ុន្តែឲ្យកាយពិតកាយមនុស្សពិតនឹងយ៉ាងម៉េចដឹងគុណពុកម្ដាយធ្វើសេចក្តីល្អចាស់មួយចាស់ទុំចាស់ព្រឹទ្ធាចារ្យជំរាបសួរអីអីគ្នាទាំងអស់ហ្នឹងឃើញកាយពិតល្អណាស់ញោមប៉ុន្តែយើងវាអត់ចង់បានពិតសោះណាវាយើងចង់បានតែខ្លាយហើយវាខ្លាយដែលល្អណាស់ញោមតែរបស់ខ្លាយទូរស័ព្ទហ្នឹងទូរស័ព្ទអា original original អាពិតវាល្អណាស់ញោមប៉ុន្តែទូរស័ព្ទខ្លះគេគាត់តែធ្វើគេហៅថាបានអីហ្នឹងវាមិនល្អទេគុណភាពអីហ្នឹងនឹងញាតិញោមយល់បានទេសច្ចៈហ្នឹងហើយមួយទៀតអាត្មាចង់ណែនតែស្រុកយើងណាមែនទេទៅពីមុនតម្លៃនៃគុណធម៌គេហៅថាភាពស្មោះត្រង់ហ្នឹងគឺសច្ចៈហ្នឹងសម្បូរណាស់ញោមសម័យមុនផ្ទះញាតិញោមដឹងហ្នឹងមិនចឹងលើស្រុកអាត្មាអីអីហ្នឹងផ្ទះមិនទៅដាក់ចាក់សោទេប៉ុន្តែឡូវមិនញោមទៅអត់ចាក់សោហ្នឹងដោយអាត្មាថាហ្នឹងលួចកលែងប្រសងដោយស្រួលមិនចឹងលួចនៅតាមភូមិបបាបាទលួចក្រុងវត្តអីដោយលោកអីបាត់បែកជើងទៅញឹកអាត្មានឹងទិញអា speaker ថ្ងៃមុនចុះទៅកឋិនមិនទាន់ទាំងបានប្រើផងបាត់អា speaker នឹងទៅបាត់ហើយខ្ញុំចោលនឹងលួចតាំងពីភួយលោកហាលទៅហាលនៅក្រោយយប់ហាលហាលយប់ឡើងខ្ញុំព្រឹកឡើងបាត់ភួយបាត់គេកំសត់ដល់ចឹងដែរខ្ញុំចោលមានសំដោះលោកអីណាចង់និយាយថាម៉េចគឺមនុស្សយើងបោកប្រាស់គ្នាណាខ្ញុំអត់មានគុណធម៌ដល់គ្នានឹងគ្នាអត់មានភាកស្មោះត្រង់នឹងគ្នាដល់គ្នាណាញាតិញោមហើយយើងបាត់បង់នឹងគឺខ្លាំងណាស់ញាតិញោមហេតុអីដើម្បីស្ដារនឹងអភិវឌ្ឍស្រុកទេសទៅបានគេហៅថា social capital social capital នឹងបានន័យថាមូលធនសង្គមមូលធនសង្គមនឹងធ្វើម៉េចឲ្យចង់និយាយថាវាអត់តកតងនឹងទ្រព្យសម្បត្តិទេគឺធ្វើម៉េចកសាងទំនុកចិត្តនេះទំនុកចិត្តនេះខ្លាំងណាស់
Nah nhớ nhóm, đối thân đặng bóng này thương mấy rẽ xa tùm nốc chất bí bò sát bí bà chia rẽ, bí bà chia chôn ở bàn hai bà chia chôn ở miên tùm nốc chất mà lưu thân đặng bóng miên tùm nốc chất từ lưu bà chia bò rạch cứ thà tùm nốc chất thân tùm vinh tùm mốc ớt thà ế thích bọc đâu nè, à khánh thà chất bọc nó cứ ớt tục chất nè nà nhóm, à xong xay cái này nó cứ ớt tục chất nè cứ ớt tiên trọng nó cái này hai mà nó dưng, à lâu thma xua nhớ nhóm đại cú rô xì chùm vui dưng ấy, nhớ nhóm chọn ba mô nô xa chả rư có chọn ba mô nô mình tiên trọng nhớ nhóm với trâu tiên nệ tiên trọng ấy chẳng hả nà nhớ nhóm anh chẳng chẳng bà này thà đầm lầy này cô nợ thuần nâng cư bà sao mên tên bà dưng ai cho đợi xa ban nâu nô đầm lầy này phiếp tiên trọng này ná cư sọc tê dưng rích chùm ra mên tên hay sao là thua cư thà làn kết à xong cung sao là thua dưng bàn tay dưng khoản tịch à lâu đầm bày chùm ra ở miến cư trâu tay chẳng à phì vật bì dưng cầu khả nìa hai tì pi nhóm cư ai kê mạnh tì pi khăn tây khăn tây bà này thà mây tơ nhớ nhóm khăn tây sẽ ở đây ọt thuần bìa thà ọt thuần nâng cư bà này thà ọt bộ nâng thuần bởi dưng mình ọt tế thuần mình bàn tì nhớ nhóm sẽ là bán đấy hồ thuần nâng bà này thà mạch bật đáy chú đáy nó vừa thuần đó vừa thuần tư á nhớ nhóm thuần nâng cư bà này thà vì ai trô nâng thiệt đau thiệt tự chết thiệt ấy ấy bàn à nâng ở sài nâng sẽ ở đây ọt mà này thà vì ọt trôm á à đây trôm bán đời sao dưng vì ọt ẩm nọt ọt nâng nhớ nhóm chẳng cứ vì ở sài nâng ca đời dưng miên khăn tây nâng hời hay khăn tây nế chưa con là thua đã thua ở dưng chuông chì hay thua ở xung công miên sọc xăm tập hiệp dưng nế à lâu đêm khăn tây nâng khá tâm rõ nhớ nhóm hết ấy mày dù vây khá nhớ nhóm mơ một khí nế sang tâm bàn hay dưng xe ca bạo bò đã tiếp nhớ nhóm bạo bò bà chênh khí nế tơ vinh tâm mò hết ấy đời xa mình miên khăn tây nâng ấy nà nhớ nhóm à trọng tích một bàn phương mình tâm tên phót phót vào đâu khởi nhớ vật thân lại trái cho nó ấy nước đời xa ấy khóa khăn tây nâng hơi tôi mà vinh bởi dương miền khăn tây cực khí nhớ nhóm thả ta xong công miền sọc xong tập hiệp ớt nhớ nhóm vì trâu tầm miền hay mình chân nhớ nhóm vì trâu tầm trái o vì trâu tầm rịch riêng miền sụp hẹp bằng con hơi bằng tay dương mình chân tê nhớ nhóm xong đây lưu luôn tịnh tuổi nâng cư rồi mọc rồi mang à rương tôi xó bằng con tôi chỉ rương thông hết ấy vì ớt miền khăn tây nâng ấy tầm đó mình chân nhớ nhóm hay bằng nạ đợt nôm ấy cái đói đợt nhôm ấy nạ đợt nôm ấy thma ấy đợt nôm ấy ca nghe tê tê tui ấy cứ chăm bệnh nạ khăn tê nữa ta bờ mình trom tê cứ khôi cả thùng dân bàn khơi đầm lấy này con là thua nó ở trà hay dân trong ấy con thì ở kia nó ở miền khăn tê chăm bè trom cái ca nghe kha dân sông bay tê trăng trăm tập bao bao bên đang dân mình chạy trom tê hỏi nó và kia cho và kia lắm hối cho là bạc slap bạc tàu nè nhớ bạc đây bạc trường ấy chê kia ấy trong tàu là hộ đòn nhạc lá tiền của phương mất phút và bánh tà lư nó và nâng cầm hiện đại chúng nói tì bay tẹ tuôn nâng cà tà nhu tì bay sẽ kia nhận nhóm cà tà nhu bà này thầm mây tơ nhận nhóm cà đăng côn nhận nhóm tam bệt đà cà đăng côn đăng hay nằm côn đăng bà này tha dọl hay côn bà này tha chùm rá ơn xịt đầy lọ ta ông nói dương đăng à phi xịt đầy chùm rá ơn đăng phi xịt đầy lọ cũng rất nà dương rồi ngay ấp sau miền sầm mặt tập hiệu nó không cài vô làm pi xịt đây là ôm anh đi ấp đăng làm pi côn nó cứ xịt đây chùm ran mày đi nay nhà nhau dương khoác cái này nâng nay nhà nhau bàn sân công dương với ấp sau việt thả sau nó bàn thả sau đi chùm ran á việt thả ở đây chùm ran men thả mình đi chùm ran đây đi chùm ran đây còn tay vui trong ở đây chùm ran khang chân đăng tiền nay nhà nhau hãy chịu sai sai thôi sân công tạm đó nè trong việt thả bầm nó miền cắt tình yêu ta thua nó không sợ đàn chết đó bài thả chùm nó đặt đăng ở quay tàu chia cắt ta thua ở chùm ran à vậy tao chia cắt ta thua ơi miền ca áp hiệu quát nâng cư bà này thay chia bộ qua cắt ta nhu bộ qua lại đăng nghe đăng côn nè nha nhóm cái nâng nhìn nó sạp ở bà nó bê khá nhìn nhóm đăng côn trong như thay ô ủ thò nhóm à bà khét lộ miền côn mà lừa thma à thma cậu bấy miền cắt ta nhu đăng côn rồi đăng bà này thay đăng sạch đây là ở bà nhóm trăm trâu hay bàm tay trong như thay bà mô dương đăng ẩm phê côn cư sạch đây là ở cực khí nâng cư bất chiên đăng thua côn đăng ai mình chăng nhìn nhóm bất đăng thua hết đàn ông ơi chùm ra nâng ơi bàn tay dương ạ sọc đăng côn ná nhìn nhóm nhìn nhóm sạp toán được lại nâng chẳng dây thà côn nâng cư ở vầy tóc côn nâng cư sạch đây là ồ côn nâng cư sạch đây chùm ra ơn ạ phiếp chùm ra ơn sạch đây là ồ nâng hai đã thua ơi xung cung đi chùm ra ơn chẳng thà ta ở vầy tóc chưa sạch đây là ồ ở vầy tóc chưa thua ở vầy tóc đây chưa cả ta thua ơi đi chùm ra ơn tế khá dọa đăng tế dọa đăng tế trong tay tha ca để sắc xa lên sốt nè à thì vật đầu thôn thiên bao nhiêu chấm này chấm đi bao nhiêu nữa về chia sẻ đây là chia côn nè mình chẳng gì đúng chia cả ta thua ở chấm ra nó bây giờ đâm chẳng giờ không biến hay trong tay chia côn o chia bây giờ bồ đào o anh đang thấy sẽ cái là o đó mình chẳng và bây giờ chúng ta đang ngả là o nó mới tiền đó đâm đang ngả là o nó hay đang không thật xả nhân nó sẽ đáp bán đấy bộ
đời sao mình đang làm việc làm lại này đây là đang nó còn là thua cả ta nhu đang thấy đấy thua ai xin công dương mình sau bán đi chầm ra nhận nhóm xong ăn là một tình yêu.